First, second, first set won by Mbo Pungwa. Second set won by Pletke, third set won by Mbo Pungwa. And this at the set mat pamadaibe. Kasadai lada. Point zene 2-2 la rei. YouTube me Facebook ango. Both the final matches are going on so well simultaneously. On the women's court, Peren versus Nsong. Here on the men's court, Mbo Pungwa 3, versus Pletke 3. 3-3. All the four teams who are playing the finals are from Peren District, Nagaland. Number 11, once more. Everybody, all the best. Yes, yes, beautiful. As. Ball kick out ta de. Saraga de. Mbo Pungwa 4, Pletke 4. 5-4. Mbo Pungwa 5, Pletke 4. Mbo Pungwa 6, Pletke 5. 6-5. At the fourth set da, fourth set. This is the fourth set. The first and the third set is won by Mbo Pungwa, and the second set was won by Pletke, and this is the fourth set going on. This is the fourth set. I hope the quality is better than the last video. Thank you, thank you, thank you. Mbo Pungwa 8, Pletke 7. 8-7. This is the fourth set. Bopungua 9, Platke 7. 9 7. 10, number 10. 10, once more. Bopungua 10, Platke 8. Bopungua, Bopungua. Sum de, penui ne pungwang ku de, team ge, team bau ne. Sau ta de, sum beube ne du sum. Pesuai pa sang di ku de, sum de. Oh, ho, ho, ho. Bopungua 12, Platke 8. 12 8. Time out. Yeah. Bopungua 13, Platke 8. 13 8. Discussion time. Ino ko lana. Putra ma kecot kesa tu maksa. Putra ma kecot tu maksa. Pumi gu chon di me chima ka, nsuang nai peren ta la re. Nsuang nai peren. Platke 10, Bopungua 13. Azang nang ka dui na, dui nu da. Lon na di kau zang ma dui be. Oh, best of five. Yeah, best of five. Le, best of five. Who is leading now? Bopungua. Bopungua 13, Platke 10. 13. Hello. Hello. Kehung aneram bakemedung, na anui kere nadung. Ai kenjo Olympic, anui teu ga, mi kui kere, mi kai chamri chana, gore ngwang dai silak da. Bopungua 14, nai ai dele, Platke 10. Hebagu. Hebagu, nai ai dele, kam tu bete, ngwa siti banda. Chine, ngwang ngau mene, kebame du ngwang ngwang ping gam galau, de rang gala. Nai ai de ngwa kelu tia, mi kai chamri chana, anui ting de ai de ga Olympic ngwang dai siti na da. Zeme Olympic ai kenjo ngwang zat te dalak da, chine, ngwang dele, ngwa de Bopungua 14. Chakai, na, anui kang, anui kang, na, anui 11. De ngwang. Dau mi se ke dau lo de rang gala. Platke 12, Baopungwa 14. Kehibe team de ngua zai teu de le ngua mi se kalau de rang ga la. Peme dung de meeting di se ba mi ngua pe le. Mi pui na de, mi pe na de. Final match ai de tangsa kebam de ni ngua mi se te le ni ngua zai rally te ngua ge belau de rang ga la. Orientation is locked. Ale, chela screen. Itu opposite, opposite, beta pata lo. Nai ai volleyball bagu ai dega ze ngua kap te de lai ze Nguang football final, Mission English School ground ga ze football final ngua dai na lai bam. Service. Chize bene. Service mistake. Ai de ngua chang lu de lai ze Mission English School ga Nguang gam dai lu lau rang ga la. 15, Peletge 14. Football, pi gu final ngua se tene Mission English School ground ga zo. Na ngua chang lu de le ani. Prize nzi lu de le telam na si ti na, chize bene, ai de volleyball chang kedi chia, Mission English School ground a football pe dai kera ze bene Nguang gam lu lau de rang ga la. Ball kita dah. Ball kick ta de, ball kick ta de. Baopungwa 16, Peletge 14. 11 points miss. Baopungwa service kene. 12. 15, 16. Half point ra tatu sui. 16, 16. 16, 16. Ala, ya, naki match tadi ko, ala, comment kena mo dai ko. Service mistake di riak. Match lui gu mo. Ya, one match ke. Ui, fourth set riak ke, naka riak ke. Ne bodu smash at sibri mala re le. Ui, pran bo. Ground a kebamme, peme dung. Nzoi roi bam simel dung lau, Tak Hotel bam loi de rang ga la. Nguang gi ti kenabe, Langfo bam, chine nguang tak ti lu lau de rang ga la, nzoi roi kebamme dung. Team pe kena de, ngua mi se ke ngua mi da, ngau se pa mi da. 17, 17. 17 all ma. 18 17. Bopung gu pelaki 18, Bopung gu 19. 18 19. Bopung gu 20, pelaki 18. Pa. Out dai tre. Ball, ball. Bopung gu 21, pelaki 20. Pelaki 20, Bopung gu 21. Aiya. 21 21. 22 22. 22 22. Okay, okay, I'll take. Bopung gu 23, Pelatke 22. Bopung gu. Chima. Bopung gu 24, Pelatke. Last match. 22. 24, 22. Sum te luang di na sui, dui le dui a di si. Last point why? 24, Mbopungua, and then? 22. Ai, last point, hey. Lu, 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 lu. 24-22. Last point for Mbopungua. Pelaike 23, Mbopungua 24. 23-24. Pa. 24-24. 24-24. 24-25. Pelaike 25. Pelaike won the fourth set. So, kena, kena. This is the final set. I think this is the best final match ever. Pelaike versus Mbopungua. We're very fortunate to witness this kind of match in our lifetime. The quality has gone so high. Pelaike versus Mbopungua. This is the fifth set, the final set. Even for women, the fifth set. Peren versus Song. It shows that both the teams are so competitive. They just don't want to give up. They're fighting back with everything that they have. Final set. We're going to witness the fifth set now. Yet to start. Pelaike versus Mbopungua. Both of them are doing so well. Those who are going live, please give live now. There are many friends who are not able to come here, but they're eagerly waiting to see the match. Ngau i kesang, ngau i kesang. Mbopungua. 2-2. Quality sia sang ta si mei. Final set tachu do, final, final. Song bu ko team ya class 5 ku la le. Te chu da de si he ne. Ada cut te lu ze, save te lu ze. All